Norok nugwi mankha na bwskango botok kha berajak. Obo wngkha Tiprajwk bwrwi bai gurinai wansa chwla. Full video naidi, kaham khe buji manai hai se. Hello bayapsong, jotono sairi kaham, bahai tongbai uansukgo norok jotono kaham no tongbai nai hinai. Tini ang tamo kokno twi sanani nai norok nugwi mankha na thumbnail o. Bayapsong ang osukha khusi wngkha, ang osukha khusi wngkha, osukha tongthokha je abo o video no nugwi. Tamo khe Dongor TV norok thangwi nai mano je Tiprajwk khoroksa wansa chwla bai guri tongmani nugwi aroni je tongnai siklarok, Tiprasarok, bukung bararok, aro jotono sapu napu hai se nugwi tongwi maliya thwi 99%, 100% lai thangbaikha hai se bokhorogo. Abo nugwi borok sojjo khainani moto wngjakliya, tamo khe sob somoi khwnao, YouTube o nugo, Facebook o nugo, khali Tiprajwk bai wansa, Tiprajwk bai wansa, buini dopha bai Tiprajwk, buini dopha bai Tiprajwk, hai khe mang nugwi tongo bwle. Hwnkhe khwnamang, khwnamang, khwnamang seler sukha tei busu soi se naiba. Tini borok khai soi maliya, sukrung bai tangkha hai se dukan dukun. Saboni dukan bai, tamo bai, obo sai maliya. Saboni mura kobon, tamo kobon sai maliya. Lagao nanglaikha o wansano. Nugwi mankha na norok video, Dongor TV thang naikhai norok kaham khe nuknai. Busu betala khai tangkha, ang kha emon je tongthokha, bayapsong ang asukha tongthokha. Je chini borokno hinkhe buthar khe kamo borok. Tei kaisa oboni bisingo bono to bukha no bukha. Je bwrwi, je Tiprajwk bwrwi, je wansa bai guri tongnai, ang bwrwi rok hinglak do, je bwrwi wansa bai guri tongnai, omo hai bwrwi no manjak kha hinkhe ai, bono bo tabuk yakar ya hinkhe no chao. Chwng lairimang, lairimang, onek lairikha, tei lairi maliya hai se. Omo fight aswk betla wngkha, je kaklai se manliya. Prosason phaiwi lathi charge riwi se swkak malaisu. Hinkhe uansuk naidi, busuk kai tanglaikha na aro. Busuk kai jolimani phunuk kana. Busuk kai je bukha bising chopjak tongmani kari khana. Aswk din khwnawi joli tongmani joto lukhrai chukana. Tei bisi ma lukhrai liyo. Police phaikha swkak se maliya hinkhe uansuk naisidi. Busuk maratok khai rilaikha na aro. Tini naidi Tiprajwk rok je chini borok Tiprajwk chini bukung bara buini dopha bai kaijakmani chajakya saiman tongo, kwchang kwchang khe bo sawi tongo je omo hai tang sidi chini dopha belaino tolao teibo kulugo. Teibo tolao kwlaio. Omo hai tang sidi, nwng hamjakna, chini Tiprasano hamjakdi, chini baithangni borokno hamjakdi, kaijakdi, nwng thangdi, abo kebo nang hinya bwle. Buini dopha, je dopha nono sason khlai tongo, je dopha nono komor rinani chaitogwi tongo, o dopha bai nwng plus wngwi tongo, o dopha bai nwng thangwi phaiwi tongo, nono tei bwswk kwchang kwchang khe sachinai ba? Samang, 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 samang bo khunju kanya dw sanai bororok ani o manwi ni kok sai tongo, o mendra ni kok sai tongo, hai rok se baksa kha sana. Hai rok se baksa kha sana. Baksa kha abono satiro, bobo borok bwle, bobo borok thik no. Phiyaba o borok hwnkhe nono kusubwi chanai jat se. Nini bekereng no kusubwi chanai jat se. Nono komor dinani pala se. Hwnkhe nwng kha obo saimanya nwng khali bobo borok no hinwi nwng khali buini dopha bai thango. Khali buini dopha bai thango. Nijini dopha ni thani khai o manwi kwrwi diba? O manwi kwrwi da hino? O manwi no tongna bwle bini thani na bini tiksa kolok? Ang tini bukhuk sitra ma sao hai je jolimani bagwi. Na bini khe kolok da? Tamo butui nang? Kolok hinkhe ba chwng subri wai khano jura khaina lai no hai se. Tebo Tiprasa bai kaijak di, tebo Tiprasa bai tong di, tebo buini dopha bai ta thang di hino. Okra rok bo sao, obo chaya. Koto YouTuber bo sao, omo hai ta thang di, omo hai chajak ya, joli jago. Tiprasa ni bagwi khoti, busu sanai bai kwchang kwchang khai. Khna ya kintu. Borok nango passport, passport nango, o manwi kolok. O manwi kolok nango borok. Je omo hai wngnai si sao ang. Joto borokno saya. Ang rok hinglak je buini dopha bai thangnai. Buini dopha bai tongnai, buini dopha bai hamjak lainai, buini dopha bai room bo thangwi otwi khainai, ang borokno se sao hai se. Khanaya tei busu sana ba, tei busu sana hino. Tabuk saka hinai. Nangkukmani kok saka. Borokni phai sai tongtwi kha. Omo hai sanai. Yang Tiprasa rok matro 14 lakh. O norok hai borokni bagwi no teibo komi kha. Bobo butharjago. Norok bo thango. Komi kha bwle. Norok buini population no se bari dio. Bui bai kaijak thangkha nini bwsa wngkhai nwng nini title mano ma swino nwng, nini bwsani title ma swinai hai se. Baksa baksa nukmani bayapsong, chini borok bwrwi hinkhe busukha naithok na, naithok naithok. Yango logi tongkha wansa chwla, ani juta tola hai mwkhang. Na naithogo na tamo, ang sitra phano ani slai pondo sitra o. Bua si obo bua mendra hai khe okhorjak. Omo hai rok bai keram kichik pinchik ri kanmani rok se bo sailap kwrwi. Do ri jesa phano wngkha to ri bai matter ya. Buini dopha yang bwrwi khe aswk naithok. Chwla tongkha, o sitra tama tongkha bini sago, bwtwi moni ba, bwtwi nugwi ba hamjakha, sai se lab kwrwi kha. Nama hai da wansuk semya chwla sitra phano, omo kha thik tongo omo. Pura ekbar hinkhe no imang nukma hai wng thango, hai da wansuk semya hai se. Ang tini kok sitra sajakha nakar di norok ano hai se, jolimani tongmaya hai se jolimani. Tini je bunai rok, busukha joli khana sagade, busukha joli khana, khana mang, khana mang, khana mang wngliya, asu din khe tamungo bujiya, tin khe tamungo bukha ba borok. Soi maliya hai se, belai hambai, bunai rokno hambai, tongthok sukha, ang tongthok sukha hai se. Tongthok sukha ang. Ang paithago obono sana muchungo, bayapsong tamo sisi, tabuk je kuno para o phano, omo hai nukha hwnkhe kok kuk tei sana nangya. Luphra o dam chari dam, dam chari dam, chala no bo bunai thikha bwrwi no khai to, tamo jani khlaino bumang bumang, obosta kharap, obosta ses ma khlaina hai se bumang bumang, kok sai tei khanaliya hai se. Bini parents phai khani kok sapai khe hinkhe parents no bo khoboi tang di. Ani bwsajwk wansa bai ya ba, jesa bo phano wngwi tongthu, norok omo hai khainai sabo hinwi sakha hinkhe, o parents no bo khoboi dam chari dam saprakna nangnai hai se. Thanda babe sawi wngliya. Thanda babe sawi te wngliya. Kwchang kwchang khe nwng jesuk phano sachidi, khulumo phano sachidi. Te wngliya. Obo Agartala town no to tongo no tongo sai se lab kwrwi kha. Obo te kwchang bai sawi wngliya. Baksa khai tongo buini language no hamjaknai. Tiprasa Bangali. Bo Tiprasa no hai phano bo wansa. Bo Kokborok bo te saliya, Kokborok bo manliya. Kok Tiprasa ni ri bo chumliya, Tiprasa ni kanmung bo kanliya, Tiprasa ni chamung bo chaliya. Bo wanjwi kok mang se sai tong sinai nok rogo bo. Cherai chikon chikon rok bo wanjwi kok mang phurung tong sinai. Kokborok khe bo phurung liya. O rwsam tamo, rwsamwi tamo obo sini liya bo te ses. Omo se tei bo baksa baksa khe sawi tongkho, obo ani dol si kwbak lai photo bwsako upload khaiwi. Ani dol si, amsuk bosorni dol, ano support khainai. Buini dopha bai photo bujagwi upload khlai tongkho. Tebo si sai tongkho je ani chaya hin saya. Obo ani dol si, tahani omo hai khlai, tahani video khlai, omo hai si sai tongkho borok rok tebo. Tamo khlaina nang omo hai borok rokno? Kwchang bai sawi wngliya ang thajing samani hai, tamo khlaina nang sadi. Omo haino khlaina nang bole dulai. Je tini khlaimani borok, abo haino khlaina nango dulai. Omo hai khe no joto jaga no action party omo hai khe swnamna nango hai se. Supraknani jat. Aro buma bupha kha nangthai kwrwi hai se. Nini bwsa wansa ba choli tongo hinwi nwng saiman tongtwtwi nwng tonwi rikha hinkhe omo hai bwsano buphuru nwng buma bupha bo aro kok sapaina dorkar kwrwi hai se. Sapaina dorkar kwrwi. Nwng sapaikha hinkhe nwng si nini bwsano nwng tisai tino. Nini bwsano nwng si tongri tonio. Hai no khana bwle? Hinkhe bayapsong obono jotto jaga no nukha hinkhe swprakna nango. Norok tamo hin? Norok right da wngjak omo. Je kuno jaga nukha hinkhe dekhe rombai swprakna nango. Bwrwi no bo, bwrwi no bo yakathai kwrwi. Chwla no simi ya, bwrwi no bo thik khe swpraknani nango. Norok tamo uansuk bayapsong, ang le omo hai khlai khe chajaknai hai se. Je dol omo hai khlainai action party, ang bo o party o khopjaknai hai se omo hai hinkhe. Swpraknani bagwi hai se. Khwnai khunui sokogwi bono ang ma bukha hinkhe, bono ang busukjani khwnai sokokno bini sailap kwrwi hai se. Tere ma ke buchi, tere ma ke puch. Dima kharap chai thango hai se tung thango. Tei belai kaham kam khaikha, aswk dini pore news kaham nukha hai se, Dongor TV o. News kaham nukha, sabono romna romni ta nung tabuk. Hajar hajar borok aro. Jotono suprakha hai se. O bwrwi no khe tamo khlaikha semiya, bwrwi no bo kisa suprakha chakamo hai se. Hingke norok tamo comment khai bayapsong, norok chata chajak kaham hai khe bumani. Para para rogo bo omo hai khlaina dorkar, norok o da uansuk khlai khe chanai hinoi. Norok comment ni bisingtwi ano share khai mano, norokni uansukmung comment ni bisingo share khai mano. Hambai, malainai next video.